Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala nuril anwari awsari basairil anbiya'i wal mursalin wa sidrati muntahal arifin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Kapayunan Guru Agung, para ahli silsilah Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya, wabil khusus Syekhuna wa Mursyiduna wa Murabbi Arwahina Sultanul Awliya fi hadaz zaman, Hadatul Syekh Muhyiddin Muhammad Abdul Ghasif Masyu radhiyallahu anhu qaddasallahu sirrah. Kita doakan semoga pengarsa Abah dipanjangkan usia dunianya oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah senantiasa melimpahkan barokah dan karomahnya kepada beliau agar tercurah kepada kita semua selaku murid-muridnya, amin ya rabbal alamin. Al-Mukarram wal Muhtaram, para wakil talqin, pengarsa Abah di seluruh dunia, di seluruh daerah, provinsi, kabupaten, dan lain sebagainya. Semoga para wakil talqin pengarsa Abah senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan keistiqomahan untuk senantiasa membimbing kita agar selalu berada di bawah bimbingan Guru Agung pengarsa Abah. Awas, amin ya rabbal alamin. Al-Mukarram, sahibul bait, ikhwan akhwat pemangku manakib madrasah plus Raudhah Nur Zaman, kita sama-sama doakan mudah-mudahan segala hajatnya dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Senantiasa diberikan istiqomah oleh Allah Subhanahu wa taala dalam rangka mengamankan serta melestarikan ajaran Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya di bawah bimbingan Guru Agung pengarsa Abah, amin ya rabbal alamin. Haditul Mukarramin, ikhwan akhwat Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya, para pecinta kesucian jiwa yang sedang menempuh hakikat keikhwanan. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita sama-sama masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dibisakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa berkumpul di majelis yang telah mendapatkan ridha Allah. Amin. Alhamdulillah. Tadi Pak Kiai mengatakan bahwasanya beliau mu'alaf. Pak Kiai, sebenarnya kami juga ini semua ikhwan akhwat ini semuanya kita ini mu'alaf. Karena ketika seseorang baru ditalqin itu semuanya menjadi mu'alaf. Karena sebelum ditalqin hati kita itu mati, tidak mengenal Allah, tidak tahu apa yang harus dilakukan hati dan pekerjaan hati itu apa. Makanya kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui cahayanya, dan kita alhamdulillah terpilih oleh Allah sebagai orang-orang mayyasya, yang dikehendaki oleh Allah, yang terpilih oleh Allah untuk bertemu dengan guru mursyid. Alhamdulillah. Karena pertemuan dengan guru mursyid itu adalah salah satu momen langka. Orang sedekat apapun ya tidak akan bisa bertemu dengan guru mursyid kalau misalkan orang itu tidak mendapatkan cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Yahdillahu linurihi mayyasya. Allah akan memberikan petunjuk kepada siapa saja yang dikehendaki oleh Allah, dan Allah akan memberikan cahayanya itu kepada siapa saja yang dikehendaki olehnya. Maka sedekat apapun orang itu, kalau cahayanya tidak masuk dan dimasukkan oleh Allah ke dalam qalbunya,
maka tidak akan bertemu dengan guru mursyid. Seperti yang sama kita ketahui bahwasanya paman Kanjeng Nabi Abu Thalib sampai akhir hayatnya pun tidak mengucapkan 2 kalimat syahadat. Makanya turun Al-Quran surat Al-Qasas kalau tidak salah, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Sesungguhnya engkau Muhammad, kata Allah, tidak akan mampu memberikan petunjuk kepada orang yang engkau cintai, tetapi Allah lah yang memberikan petunjuk kepada siapa saja yang Ia kehendaki. Maka alhamdulillah kita dipertemukan dengan guru mursyid, maka pegang erat-erat apa yang disampaikan oleh beliau. Jangan pernah membantah, jangan pernah mikir apa yang telah diberikan oleh beliau, telan, tapi jangan langsung telan, kunyah dulu. Nah biasanya sering para ikhwan kita ini ya, ada kata-kata pengarang sahabat yang memang hanya berlaku bagi ikhwan, tetapi disetatuskan, dibuat status, dipiralkan di medsos, yang akhirnya timbul kontradiksi, konflik, ya. Karena apa? Perbedaan pemahaman dengan kita selaku ikhwan. Kalau kita bisa mencerna, karena kita paham satu ajaran, apa yang disampaikan oleh pengarang sahabat, pasti kita paham maksudnya kemana, tujuannya kemana, arahnya kemana. Tetapi bagi orang yang belum ikhwan, yang belum mendapatkan talqin zikir, otomatis mereka belum paham karena belum sepaham dengan kita. Makanya kunyah dulu. Kalau ada kata-kata yang sedikit melenceng, bukan melenceng ya, tadi kata-kata yang sedikit sakral bahasanya. Apalagi sekarang kan pengarang sahabat itu, kalau saya pribadi mengatakan sudah mulai porno-pornoan. Ya. Apalagi masalah talqin. Beliau itu sekarang sudah porno. Ya, mengungkapkan talqin itu jelas. Dari mulai talqin zikir itu pintu kewalian, orang yang sudah talqin zikir pasti menjadi wali. Itu kan porno sebenarnya. Dan ini harus dicerna dulu oleh kita selaku ikhwan, jangan langsung dipost di media sosial. Untuk pribadi boleh, tapi untuk media sosial, karena semua yang ada di media sosial khususnya Facebook itu bukan ikhwan semua, tapi seluruh dunia, ya seluruh pelosok dunia pasti punya yang namanya Facebook. Makanya harus dicari terlebih dahulu. Ini sudah mulai porno-pornoan, apalagi Kalam Suci Pengarang Sahabat pada hari Jumat tanggal 7 September di madrasah pukul 6.15. Beliau mengatakan bahwasanya talqin zikir itu adalah pintu gerbang masuk ke alam bako, pintu gerbang masuk ke alam akhirat, dan pintu gerbang untuk masuk ke alam keabadian. Jadi orang yang ingin senang talqin zikir. Moto kemarin ketika maulid pengarang sahabat kan itu sudah jelas sekali, ingin bahagia talqin. Ya, ingin masuk surga talqin, ingin masuk surga nanti talqin, ingin masuk surga hari ini talqin. Itu porno sekali Pak, sangat porno bagi kita selaku ikhwan. Memang mendengarnya biasa karena kita sudah paham, tapi kalau perlihatkan ke halayak luar pasti itu porno sekali. Emang benar? Apakah benar talqin zikir itu ya pintu surga, sudah mendapatkan surga? Itu porno sekali. Nah itu sudah mulai porno-pornoan nih. Makanya kita selaku ikhwan ini harus cerdas. Bagaimana kita mengemas kalam pengarang sahabat itu agar bisa diterima oleh orang lain juga, bukan hanya di kalangan ikhwan. Nah ini yang saya kemarin sempat mendengar itu, kalam suci pengarang sahabat, talqin zikir itu adalah pintu gerbang masuk untuk ke alam bako. Makanya Pak, pakai ini kita semua ini adalah orang-orang mu'allafatu qulubuhum. Ya, kita semua ini adalah mu'alaf. Sebelum ditalqin, hati kita mati, tidak mampu mengenal Allah dan tidak tahu Allah. Setelah ditalqin oleh guru mursyid, kita mu'alaf. Hati kita diperkenalkan oleh guru mursyid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Lalu kalam suci pengarang sahabat yang selanjutnya, setelah itu beliau mengatakan, ya, talqin zikir ini ya bukan main-main. Ya, ini talqin zikir ini, zikir khafi ya, adalah ibadah yang abadi. Zakat, sholat, puasa, haji itu ibadah yang sementara, tetapi talqin zikir, khususnya zikir khafi, ini adalah amalan yang abadi dan tidak akan ada habisnya. Makanya orang yang telah ditalqin itu tidak akan mengalami hisab lagi nanti, karena kita telah dihisab oleh Allah di dunia. Jadi kalau misalkan ada ikhwan yang mengeluh, kok kenapa setelah ditalqin
ya, usaha rugi, ya, bangkrut, jualan mundur, ya, banyak permasalahan dalam hal harta. Kenapa? Karena kotor. Kotor bisa, ya Pak, ya, Biasa. ya. Kotor di antaranya benar. Loba dosa emang. Banyak dosa. Kenapa seperti itu? Sabar saja, kata para sahabat. Kita itu lagi dihisab. Ya, lagi dihisab supaya nanti ketika di akhirat kita tidak dipertemukan lagi dengan yaumil hisab. Kita sudah bersih dan diringankan oleh Allah. Alhamdulillah. Jadi kalau misalkan orang yang mengeluh seperti itu, bilang saja sabar. Kita sedang dihisab oleh Allah. Karena bisa jadi harta yang kita kumpulkan, harta yang kita miliki, usaha kita ada yang salah. Makanya Allah datangkan KPK untuk menyita harta kita. Disita. Di dunia aja ada KPK. Nah, di dunia aja ada KPK. Apalagi ini KPK bawaan dari guru mursyid. Ini KPK langit. Makanya pengarsa Abah Aos itu kan diberikan oleh pengarsa Abah Anom 1000 bala tentara malaikat. Tinggal panggil, kata pengarsa Abah Anom juga. Kalau perlu panggil. Tapi sebenarnya pengarsa Abah nggak butuh. Ya, kalau sudah salah pengarsa Abah ya tidak butuh sebenarnya. Ngapain juga kalau kita makan diberi 1000 malaikat ya tinggal gawe-gawe ke orang. Ayang duit hider. Ayang iya tinggal hider gitu. Beda pengarsa Abah mah ya tinggal butuh. Seperti perjalanan Kanjeng Nabi Muhammad pada waktu itu berdakwah ke Taif. Ya, ketika berdakwah ke Taif dilempari batu, dihina, dilempari kotoran, hatta dibat bidimailah, sampai darah Kanjeng Nabi itu mengalir sampai membasahi kedua telapak sendalnya. Ketika perjalanan pulang ada 2 gunung bertemu dengan gunung, sampai menawarkan itu gunung, ya, agar gunung tersebut itu kalau misalkan diberikan izin oleh Kanjeng Nabi ingin membumi hanguskan kaum Taif. Tapi apa kata Nabi? Tidak usah, karena mereka tidak mengetahui. Yo, kok mau urang, lamun urang yang udah gitu-gitu, ayah gunung nawaran, hancurkan, mau hancurkan, nah, sekarang edan, Gaskin. nah, gaskin, tapi tidak alat-alat Rasulullah, ya pewaris Nabi tidak seperti itu. Perenan, ya, ratakan semuanya, tidak seperti itu. Makanya tadi, jadi kalau misalkan harta kita kurang, harta kita harta kita berkurang, usaha kita mundur, sing sabar, kata pengarsa Abah. Kita sedang dihisab oleh Allah agar kita itu tidak mendapatkan hisab lagi nanti di akhirat. Allah semakin tipis, ya, semakin tipis harta kita, semakin banyak ATM kita. Karena kalau misalkan ya kita banyak uang, sebanyak-banyaknya kita mempunyai uang, kalau harta itu disimpan di ATM aman, Pak, ringan. Begitupun harta kita semakin dikuras semakin banyak karena kita sudah punya pinnya. Apa pinnya? Zikir Hofi. Makanya Allah turunkan KPK untuk menyita harta kita. Takutnya harta kita itu ada yang tidak halal. Usaha kita itu ada yang salah. Makanya diturunkan KPK agar kita tidak bertemu dengan KPK nanti. Ya, nah ini kalimat yang terakhir yang paling saya suka dari kalam suci pengarsa Abah itu. Birage di dunia mah ngan sakedeung. Nah, masa gedeng mah. Birage di dunia mah ngan sakedeung. Ulah marketingan Ya, we. sakedeung mah. Ya, tapi angger Pak hari karena harta pan teu boga pan lieu. Bener, jujur lieur. Nah, sakitu teu cukup-cukupnya nu namina harta mah, tapi kan diberi gambaran tadi guru mursyid. Birage hirup di dunia mah sakedeung. Tapi sombong rasa apa? Karena baru ya tadi kan ada maklumat lagi tuh. Dari pengarsa Abah Selasa 18 Oktober itu maklumat terbaru tuh. Ya, bagi siapa saja ikhwan yang masih butuh harta dunia dan akhirat. Nah, apalin guru mah ya, hari murid resep karena duit. Murid di mana we beri pengarsa pasti guru mah apalin. Mata di mana we orang cicing pasti guru mah ningali. Ya, di mana we orang akhirat pasti guru nu jadi guru mah ningali. Ini maklumat terbaru. Ya, setiap sholat sunat atau setelah sholat wajib baca Quran Asy-Syu'ara ayat 39 ya kalau tidak salah. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu may yasha. Dan udah segitu aja. Wilayah tasbih berbeda deui. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu may yasha wallahu Aziz. Nah, itu setelah sholat fardu dan sholat sunat.
38 kali bagi siapa saja ikhwan yang masih butuh duit, yang ingin bahagia dunia akhirat. Eta dipornokeun dewe ya Pak. Mantaklah urang teu boga guru mursid da moal manggih nu karana itu teh moal. Dipermudah segala-galana oge ngan balik deui ka urangna. Percaya kana zikir atau napi henteu. Sebenarnya mah ku zikir oge tos cekap Pak. Nya, ku zikir oge tos cekap Bu, tos cekap sebenarnya malah mun bener-bener urang yakin ngamalkeun eta zikir. Tapi da angger. Ku guru mursid tos disepakati, tos dipasihan amalan zikir lamun hayang beunghar zikirna ulah hiji genep 5. Hiji genep 5 mah yang nu lamun Dompetna anu dompetna andal. Urang mah kan rumah sa dompetna tipis mah nya. Tipis teh mah. Wah malah zikirna 3 wae atuh makin tipis. Nah, dibalikin deui ka urang. Sebenarnya mah guru mah yakin teu kana jadi guru. Makana ka dia ipis. Nah, maka ka dia teu mau duit atuh rek naon. Mata indit-inditan teh kudu mawa duit. Pan guru mengajarkan gitu. Lamun aya nu ngondang kudu sabeheula ti imah teh. Bisi ku pemangku hajat teu dibere dahar. Kudu amplop, kudu mawa duit. Bisi ku pemangku hajat teu dibere amplop. duit. Ulah ngarep urang mah. Eta teh ajaran, Pak. Ajaran guru, tak guru pangarsa abana ngajarkeun anak kitu. Itu kayak hadiah dia. Pedoman. Ya, pedoman eta teh. Mana-mana teh kudu mawa duit, kudu sabeheula beteulna. Alhamdulillah. Mama Abah jawabna. Deket MTQN. Oh jawabna cenah Abah mah nitip beuteung ajengan. Bensina sampai nana patungan. Bener. Jadi we alasan dewe nya urang teh ngaji teh. Bisa jawab. Tah gitu. Makana alhamdulillah Pak. Orang tos dipangkeun jeung guru mursid ini salah satu syukur bentuk nikmat yang paling besar. Ya, bentuk nikmat yang paling besar. Makanya pangaros Abah di dalam kitab Fadailus Zuhur bulan Rabiul Awal hurufna yang hiji ro. Ari ro teh robito. Ari robito teh cekap ku ngabayangkeun wajah guru hungkul. Ya, tidak cukup dengan hanya membayangkan wajah guru, tapi hakikat robito kata pangaros Abah tadi. Ya, dari mulai kita sholat maghrib berjamaah sampai melaksanakan sholat sunat syukur Lailatul Qadar, itulah hakikat dari robito. Maksudnya apa? Kita menjalankan, mengamalkan apa yang disenangi oleh guru. Tak itu hakikat dari robito teh. Nah, pangaros Abah mengibaratkan kalau kita sekarang berhadapan dengan musuh, ya, dengan musuh, ya, kita murid ahli silat. Kita dihadapkan dengan musuh. Ya, ada musuh di depan kita. Kita sedang berhadapan dengan musuh itu. Kalau misalkan kita sekarang membayangkan wajah guru yang mengajarkan silat, babak belur. Tonjok kelak. Ya, tapi bukan waktunya, karena itu waktunya action. Ya, waktunya aksi itu. Kalau kita membayangkan wajah guru, dibayangkan wajah guru teh. Ya. Katonjok ti heula, babak belur ti heula makana kudu apal gerakan-gerakan naon wae nu diajarkeun ku guru teh. Nah, bis apal mah tinggal bakbek nahan gitu kan beres. Nah itu hakikat robito itu seperti itu Pak. Jadi bukan hanya sekedar membayangkan wajah guru, tapi kita juga harus hafal apa saja yang dipelajari, yang diberikan oleh guru kepada kita. Gerakan anak, ya, amalan apa saja, agar ketika musuh datang kita langsung tinggal jos. Ya, tinggal aksi, tinggal tegel, tinggal nahan. Ya, kalau hanya membayangkan wajah guru tidak cukup. Itu pun tidak salah, cuman tidak cukup. Tidak cukup. Belum cukup. Makanya dipertegas kembali oleh pangaros Abah, robito itu, ya, hakikat dari robito itu adalah kita itu mengamalkan, menjalankan apa-apa saja yang disenangi oleh guru manakiban. Ya, datang ke manakiban itu bukan untuk ngaji. Kiai, ya, yang datang ke pengajian manakib khususnya bukan untuk ngaji, tapi sama-sama untuk mendekatkan diri kepada Allah. Lain jangan ngaji lain. Ada ketkeun bebarengan diri ke Gusti Allah. Manakiban, salat sunat, salat wajib harus awal waktu, zikir jahar, zikir khafi. Ya, itu kesenangan guru, sholawatan. Ya, apa saja. Makanya kata pangarsa Abah Aos, ya, sahabat pangarsa Abah,
leuwih hese kenal kanu jadi guru daripada kenal ka Allah. Leuwih hese kenal kanu jadi guru daripada kenal ka Allah. Bener Pak eta teh. Kenal ka Allah mah babari, urang boga guru langsung dikenalkeun ka Allah. Berbeda dengan kitab yang tertuang di dalam kitab Syawahidul Haq, ya. Pamas Abah sering mengatakan perjalanan murid, seorang murid dengan gurunya Imam Hanafi yang ingin berjalan, ya ingin sholat di atas air. Terus kadang lupanya orang sadayana ayah hiji murid, ya Imam Hanafi anu hoyong sasarengan sholat dina luhureun cai. Ade sore Imam Hanafi teh nya mangga hayu. Syaratnya babari, mudah. Ya, cukup dengan mengucapkan ya Hanafi jalan. Ya Hanafi lempang. Bukannya Hanafi pikir-pikir jalan lain, tapi Hanafi jalan. Ya, langsung Pak. Ya Hanafi jalan. Tapi di pertengahan jalan itu murid mikir, kenapa kok mengucapkan ya Hanafi? Apakah tidak lebih baik mengucapkan ya Allah? Baru ngaretek can diomongkeun Pak ku murid anu pinter teh. Murid Imam Hanafi langsung digejeblus teuleum muridna teh. Ceuk Imam Hanafi teh, "Ari maneh kunaon?" Ya. Antal Hanafiyah ta'rifuhu fa kaifa billah. Kamu itu baru kenal aku Hanafi, apakah kamu sudah mengenal Allah? Nah, Imam Hanafi baru mengenalkan muridnya itu kepada dirinya, belum mengenalkannya kepada Allah. Alhamdulillah Pak, orang langsung dikenalkan ke guru teh ka Gusti Allah. Wow, ka Allah tapi cantang tuh orang teh wow kana jadi guru orang serangan. Makanya leuwih hese kenal wow kana jadi guru daripada wow ka Allah. Naon ka hoyong guru teh? Kesenangan guru teh naon? Nya, hayang di barotak sawareh pan. Nya aya keneh nu pro, aya keneh nu kontra, leres teu? Teu pira tinggal dicukur kuat mukaan kitab daun dalilna. Naon teu kudu urang mah langsung we cukur sami nawatona. Naon esena teu pira gunting buuk atuh. Ceuk abah ge teu kudu gundul, nu penting mah rapi. Ima kuat demo atuh mukaan kitab dalilna mana kudu-kudu. Aduh, tah nu kitu can wau anu jadi guru teh. Loba keneh tanya loba keneh pikiran. Naon anu caroskeun ku guru teh dipikiran keneh kumaha na kautamana maklumat. Talamun maklumat teh kada dipikiran deui ku urang daksanakeun da eta mah parentah. Nya, parentah Pak. Teu jadi guru. Sami nawa atona we urang. Nya, satukan irodahmu dengan irodah guru. Keinginan kita dengan keinginan guru itu harus disatukan. Tak iya beratna. Ka guru mah hoyongna teh ieu urang mah kan kieu beda. Ya, eta teh sering keneh boro-boro batur, bujeng-bujeng batur kuring kitu keneh kan. Salat penting latara gitu kan. Udang penting jarang. Pan ka guru mah urang teh udang penting, salat gitu kan. Urang mah henteu gitu nya. Diajarkeun aya keun dina murid namanya juga nya. Namana oge muridkeun bertahap urang mah. Gigi hiji heula. Nya. Gigi hiji capek ya turun deui pademan heula. Naik gigi dua tah capek gigi dua turun deui ka hiji. Bertahap we. Ya, da urang mah makomna makom kasab Pak, makom usaha gitu nya. Mata perlu na mujahadah teh kitu da pangarsa wali ka boga mujahadah, hasil mujahadah eta teh. Wali-wali Allah guru-guru orang para ahli silsilah itu adalah hasil mujahadah, cuman ada tapina berbeda ada karena sudah dimuliakan oleh Allah dan dipermudah, diberikan kemudahan, terlalu dipantau oleh Allah. Ada orang apa dipantau na usaha ku guru. Nya hakikatna mah ku Allah emang naungan orang macam spesial, makanya harus hese keneh mujahadah teh ngalawan sare hese pan saru pengarsa apa ge kurang terus ka maklumnya terus ka uninga lamun hayang maju urusan dunia melek, lamun hayang maju urusan akhirat melek. Tah ieu melek teh berat ya. Ayeuna bisa melek kan beurang nahes. Ya, balas dendam. Ya, itu Pak. Karos musim kuring kita teh melek leuwih seukeut melek sareng pangarsa bege daripada puasa mah nyeuketan mata batin teh leuwih seukeut ku melek kan bener Pak ku melek mah ripuh berat. Lamun teu aya bimbingan kudu jadi guru mah ulah hayang melek moal gering urang mah Pak moal melek mah moal gering moal sabab naon sabab aya bimbingan ya aya bimbingan tinu jadi guru alhamdulillah. Makanya alhamdulillah robitoh ya, namina robitoh wasilah orang teh perlu wasilah. Makanya orang teh keur diajar babarengan nuturkeun huruf waw naon waw teh wasilah.
Sebab orang lamun teu numpak wasilah mau bisa ka mana-mana. Ya. Mau bisa nepi ka Allah lamun teu aya wasilah. Datang ka dieu make wasilah, mobil, motor, bensin. Ya, eta teh wasilah. Komo ayeuna KDG kedah ngangge wasilah, komo nepi ka Allah, mendakan Allah pasti oge urang teh kedah aya wasilah. Tuturkeun wasilah urang saha guru agung pangarsa Abah. Naon we anu disarioskeun ku pangarsa Abah, tuturkeun da eta teh wasilah urang sami nawatona. Tinggalkan, tanggalkan, hilangkan keakuan di dalam diri, semuanya milik pangarsa Abah. Makanya pangarsa Abah diberikan gelar oleh pangarsa Abah Anom, ya. Pesantren Sirna Rasa yang dulunya adalah Al Islah diganti dengan oleh pangarsa Abah Anom, diganti dengan nama pesantren Sirna Rasa. Saya membuat kesimpulan bahwasanya ketika itu pangarsa Abah Anom memberikan pesantren Sirna Rasa karena pangarsa Abah sudah lulus menjadi murid pangarsa Abah Anom. Sirna Rasa itu bukan sembarangan kata Pak kalau kita kaji. Itu maknanya sangat luar biasa. Menghilangkan keakuan yang ada di dalam dirinya, meninggalkan apa-apa yang dia miliki. Kalau kita tahu pangarsa Abah ahli ilmu, di atas ahli ilmu, di atas ahli ibadah, siasatul muluk. Strateginya pun di atas raja-raja. Orang lain demo di jalan harga naik BBM, kita mah demonya di atas sejadah. Belum ada yang seperti itu. Karena apa? Strateginya di atas raja-raja. Siasatul muluk, ilmu ulama, ilmunya di atas para ulama. Tapi di hadapan guru agung pangarsa Abah Anom, tunduk meninggalkan semuanya. Satu helai rambut pun tidak diakuk milik pangarsa Abah. Semuanya diberikan kepada pangarsa Abah. Orang apa? Ya, can bisa gitu teh. Ya artos alif oge. Ya mah Abah sanes mah Abah nu abdi biasakan deui. Ayeuna ka Sirna Rasa boro-boro ngamplok masihan artos ka pangarsa Abah. Ngadon modal we jeung dahar jeung sare, ngajajan kopi. Nya balaan ngaruntahan we di Sirna Rasa teh. Ari ka pangarsa Abah boro-boro ngamplok can pernah mere-mere acan. Ulah gitu atuh. Nya sok sakieu gabalan teh atunya 100.000 amplokan. Ya, da guru mah moal ieu teh moal. Ya, pernah kuring harita sekali waktu di pesantren mukaan amplop pangarsa Abah. Ya. Bukaan seueur mana bisa keresek agung Pak amplopna eta amplopna seueurna sakali agung. Tos diberesan teh tos dibukaan diantarikeun ka dapur handap. Di handap teh can langsung dipiceun dan dibukaan teh bisa aya amplop tuh katinggalan. Da emang aya amplop katinggalan teh biasa dicokot bagian santri, asupkeun gitu. Teu dipasikeun di ka pangarsa Abah, da isin atuh. Dipasikeun di ka pangarsa Abah mah. Lamun dipasikeun pasti dibalikeun di ka urang kita teh. Nya. Maka pangarsa Abah mah sebenarnya butuh kudu karena itu mah. Kamari we diatin Pak nya. Amplop teh seueur Pan. Nya tadi candak ku pangarsa Abah mah dipasikeun deui ka DKM. Coba lamun Mah Hasan. Mahnya mah candak aja keresek nah. Langsung balik ka urang sih kana teh. Bawa yang masjidnya dibawa. Kurang kene sih teh keresek oge nya mah. Aduh, pangarsa Abah mah kitu mantap. Di Istiqlal itu yang pangarsa Abah mah lamun aya nu ngatasnamakan manakiban yang dibimbing oleh pangarsa Abah bungaeun Istiqlal Pak. Sebab naon? Atuh Iwan sabaraha ratus ribu Pak. Darah ratang masihan amplop. Eta amplop teh dibere itu dicandak ku pangarsa Abah teh. Sadayana dipasikeun ka DKM. Coba lamun urang DKM-na ya ieu harta rampasan ieu kitu nya. Gono-goni ieu. Ya goni mah teh majelis zikir teh ini. Harta rampasan majelis zikir teh ieu. Mantap rahmatan lil alamin. Sangat luar biasa pangarsa Abah. Moal bisa mudah urang. Ya, mau bisa ngundang tapi tuturkeun we. Nya tuturkeun ku urang. Tah makana cara nuturkeunna kumaha nya urang ya rek angkat ka mana-mana teh Pak. Ya, minimal lah robito heula. Ya, robito kanu jadi guru rek angkat ka mana-mana robito. Ya, rek angkat ka kantor, angkat ka sekolah, rek angkat kana pakasaban, robito ngaretegna hate salam kanu jadi guru. Assalamualaikum pangarsa Abah Al-Fatihah. Cakap sakitu. Ya, Bani Hasyim tilu kali supaya naon eta teh Pak, supaya orang teh dipantau, dibimbing di perjalanan teh ku pangarsa Abah. Da urang mah lemah atuh teu gaduna naon. Nu bisa mah nu agung mah nu hebat mah ngan guru urang pangarsa Abah, makana urang minta tulung satacan angkat ka mana-mana teh. Lamun ceuk kasar nama bahasa dukun mah nyambat heula. Nya, nyambat heula robito teh
Ya, ngomong heula kana jadi guru abah abah bade angkat pasien keselamatan kelancaran kemudahan di perjalanan paling asik 3 kali al-fatihah beres. Ya supaya orang teh ditang tayungan ngarasa diawasi. Satu nuh orang pasti anu ngagegikeun di jalan teh lamun misalkan orang robitoh heula kana jadi guru. Ya, mata orang mah lemah minta tolong kana jadi guru supaya ditang tayungan dipasihan kekuatan gitu nya. Hotaman di jalan teh bari pakai motor hotaman tawasul gitu nya. Kan sahabat pengarsa abah oge lamun misalkan hayang salamet teu kena ku rajia baca Allahumma sohan wa hanban eta teh ilmu tah. Ya, bisa aya polisi ge hareup ayeuna urang yang katinggal hayang lolos tina rajia baca eta Allahumma sohan wa hanban. Kami belayang soal itu sampai beres. Ya, tiupkeun ka polisi na. Teh ilmu eta teh. Ulah kadengen ku polisi mah teh. Bahaya. Kemudian penangkal. Polisi baca katingali jadi teh. Dibaca deh kok polisi rayuan dibaca deh katingali. Oh iya. Iya yang mimisi. Katingali itu jadi katingali. Itu teh ilmu Pak. Oh, teu boga guru mah moal bisa. Mun anu kalar itu teh. Ya, dibimbing nepi ka hal terkecilna kudu jadi guru mah alhamdulillah. Bunga pisan kantun syukuranana urang mah. Kantun syukuranana. Makana urang mah can wau ka Allah ya, wau nagit Allah kan saukur wau hungkul, can wau bener makana babarengan jeung wau jeung Allah. Kun ma Allah fa illam takun ma Allah fa innahu yusilu ka ilallah. Kalau kamu hendaklah kamu bersama-sama dengan Allah, kalau kamu tidak bisa bersama-sama dengan Allah, maka bersama-samalah dengan orang-orang yang telah bersama-sama dengan Allah. Wallahi man wasala man wasala illa bi sahbati man wasala. Demi Allah tidak akan sampai orang yang sampai kecuali bersama-sama dengan orang yang telah sampai. Alhamdulillah. Kita segitu anu biasa kapihatur mudah-mudahan pada kesabayana senantiasa dipaparin keistiqomahan kegiatan kanggo ngalaksanakeun ngamankeun ngalestarikeun ajaran thariqat Qadiriyah Naqsabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya di bawah bimbingan Guru Agung Habatus Syekh Muhammad Ayyuhul Syaikhul Maslul radhiyallahu anhu qaddasa wasir. Dikaromati pemirsa Abah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.